Lai tluan in ka sinak zaten thup loin a sinak zaten ka cohlang ih ka thinlung zaten ka duhdawt nain a hrang ziang a rak si lo thu. Meisa ti hai khat le inn ti hai hnih cawkmi thawn thinlung sungih hmun camcinmi kekkuainak in a khat nain duhnungza in a cuangmi tuanthu pawl phuansuak a si ṭheu. Pi Baba Van Kan ih tla a rak thei ko ding. Nunau nu ka duhnak thu pawl, nunau nu ka ngainak thu pawl, nunau nu ka tling lonak thu pawl tiang. Zawltling le Ngambawm an veng hnen arsi pawl thawn tlor thingrop vam hngak phah in a ṭil hlomi meiṭiak pawl lakah ni ni khat khat hih thuanthu cu simsal a si leh ding. Ni ni khat khat hih biazai cu a nung sal leh ding. Cun sup awk nawn loin kei ka ṭap suak ding ih hih tuarnak cu tlai tluan in tansan ka zuam ding.